Былатын Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннас түмэлин биир сэдэх экспонатынан Боотурусскай улууска кулубалаабыт 700 сүөһүлээх бас-көс Нестер Селепсиэби кытта тимник тимир орну ааттыахха сөп. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсиэххэйиҥ Тааттаттан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Билигин биһи борону туруоран көрдөрүөхпүт. Ыстаан бу атахтара. Атахтары маннык тардабыт. Тардабыт. Ороннук мантык буолан таҕыста. Орон баай Нээстээр Силэпсиэп төрөппүт кыыһа Марияттан хаалбыт мал. Баай кыыһа дьадаҥы төрүттээх учуутал үөрэхтээх Елпидифор Егасовка кэргэн тахсыбытын дьоно сөбүлээбэккэ туурайдаспыттарын иһин эдэр ыал 1911 сыл эргин Дьокуускайга куотар аҥардаах көспүттэр. Эдьиийдээх ааҕар үөрэҕин бастакы сылларыгар Былатыан Ойуунускай дьиэлэнэн олорбута биллэр. Бу орону түмэлигэ ийэтинэн Ойуунускай хаан-уруу аймаҕа, Чөркөөх олохтооҕо Евдокия Семеновна Бачьева бэлэхтээбит. Бу манан балаҕан турбута мин улаатыахпар дылы манна олорбуппут. Барыта маннык наара ороннордоох этэ. Уонна кытыытын оҕус тикинэн оһохтоох. Онно ол оһоххо эһэбит аан аттыгар сытар этэ, онньугунан тоҥор буолан оһох аттыгар ити музейга биэрбит тимир ороммор сытар этэ. Ол тимир орон оччолорго сэнэх этэ. Онтон били кытаанахха сыта үөрэммит буолан пружинатын оннугар хаптаһын тэлгэппиттэрэ. Онно онно тоҕуһуоннаах оҕонньор өр ыппыта. Манна киирбиппитин да кэннэ ыппыта. Эти хантан кэлбитэ буолуой наһаа чуддук хомултар уонна били маннык ойуутугар русака курдук ойуулаах. Оттон ити орону Егасовтар куоракка олордохторо дии. Онно атыыластахтара дии. Уосинан баай хэниэ ыаллар булла дии. Онон онно атыыласпыттара куораттан аҕаллылар. Кэпсээнтэн кэпсээн. Бу тэлгэһэҕэ кулуба Нээстээр Силэпсиэ балтараа сүүс сыллааҕы ампаар дьиэтэ билигин даҕаны кубарыйа куурбакка-хаппакка, хамсаан да көрбөккө хоп курдук турар. Бу биһи халҕааһын дьиэбитин 65 сыллаахха хадарҕааччыттан көһөрөн аҕалбыттара дуу, көрдүгэнтэн дуу. Онно аҕалалларыгар мин дьонум этэллэрэ булу баай Нээстээр Хилэпсиэп сүүс сыллааҕы ампаар дьиэтэ диэн. Ол ону биир даҕаны ардьаммыта уһуох лаахтаах курдук этэ ис өттө. Отон харааран хаалбыт этэ. Мин онно бэһискэ үөрэнэр этим. Ону эрбиир манна эрбэһэн муннук таһаарсан оҥорбуппут. Ону иһэн аһаа харатын иһин оттон обуойдаабыт Бут уонна аҕам обшивкалаан бүспүтэ. Адьас лаахтаах курдук төптөкүнүк төгүнүк мастар этэ. Бу курдук түмэлигэ кичэллик кистэнэ, харах харатын курдук харыстанан харалла сытар хас биирдии мал бэйэтэ кэрэмэн кэпсээннээх, умсугутар остуоруйалаах.